Helo a chroeso I wefan gwych yr wythnos hon, sef Google Cultural Institute. Lle ewch I Google ar-lein a mynd yn syth i'r Cultural Institute, a wedyn fe lwythydd gobeithio I fynd i'r man cywir. Beth yw'r Cultural Institute yma? Wel, yn syml, adnodd ffantastig sydd yn galluogi chi weld waith celf mwyaf dylanwadol y byd yn ogystal â cyfnodau hanesyddol neu bobl sydd wedi cyfrannu tipyn at fel mae'r byd fel mae heddi yn ogystal â'r brosiect World Wonders yma, rhyfeddodau'r byd. Felly dechreuwn ni drwy edrych ar yr art project celf. A beth sydd yn llwytho fan hyn yw rhai o waith celf mwyaf pwysig y byd. Yn rhoi rhai enghreifftiau fan hyn I chi'n syth ar y cychwyn. Chi'n gallu mynd o'r chwith i'r dde os ydych chi am jyst mynd trwyddo un wrth un. Neu drwy fynd i'r bar chwilio fan hyn, gallu edrych yn fwy penodol. Ewn ni enghraifft I amgueddfa Van Gogh. A dyma ni ei waith celf yn ymddangos. Os ydyn ni'n dewis un nhw fel hyn, ar y stafell wely, the bedroom, beth sy'n anhygoel am y peth yw nid yn unig bod ma, ond mae yna allu enghraifft I chwyddo I mewn i'r gwaith yma. Iawn, sylwch, gallwch chi chwyddo I mewn I weld pethau'n gofanol o ran y dechneg gan y blaen. Mae'n anhygoel. Iawn, felly mae hynny ar gael I bron bob darn o waith celf Van Gogh. Yn ogystal â hynny wedyn, gallwch chi wneud pethau fel clicio ar y plus fan hyn. Beth mae'n gwneud yw arbed y darn yna mewn yn eich galeri chi fel petai. Chi'n gallu gweld mae rhif un fan hyn mewn yn saved. Os ai'r dde, dwi'n gallu crwydro nôl ymlaen, fe eitha trwy ddarnau, mwyn I ni gallu gweld y gwaith yma mewn tipyn o fanylder. Iawn I gyd yn yr un lle a mewn man cyfleus iawn iawn. Yn ogystal â rhoi rhain mewn yn eich galeri chi, opsiwn arall sydd yn ni yw I gymharu darluniau. Felly os defnyddio ni hwn, cliciau plus yna eto, byddai mewn yn y galeri dy fe. Ond sylwch fan hyn ar y botwm compare. Mae'n gofyn I fi nawr reit I droi hwnna mewn. Mae eisiau fi ddewis eitem arall I gymharu. Lle fi ai nôl felly un gwahanol am y tro. Dwi'n mynd I ddewis hon. Llusgo fe mewn fyna. Clicio fan hyn. A wedyn mae'n rhoi ddau ochr wrth ochr, start comparing, a dyna ni, mae fe'n rhoi nhw ochr wrth ochr gyda'r gallu I chwyddo I mewn ar y ddau ar bwys ei gilydd. Felly mae'n amlwg bod hyn yn berthnasol i'r pwnc celf, a chi sy'n astudio celf, ond un peth pwerus arall mae'n galluogi chi wneud yw I rannu hyn, gallwch chi rannu fe I Facebook, I drydar, drwy e-bost, gallwch hyd yn oed cael Google Hangout sydd yn debyg iawn I Skype gyda'ch ffrindiau chi I drafod y gwaith ac yn y blaen. Felly dyna fe ran yr ochr gelf. Un peth arall hoffwn ddangos I chi cyn mynd yw gyda'r amgueddfeydd yma, os saw amgueddfa chi'n edrych ar a nid jyst arlunydd, mae yna ddyn fan hyn sy'n debyg i'r Street View yn Google Earth. Cliciwch fyna. Beth mae'n gwneud yn syth yw mynd â chi i'r amgueddfa. Mae'n dweud I chi yn union ble rydych chi. Dyma beth o'n i'n edrych ar wrth gwrs gynnau. Felly ni'n edrych ar hwnna. Fyna gweld ble mae fe, clicio ar y botwm sy'n rhoi gwybodaeth yn ni am y darn yma. Ymddeiriadau bod y bach yn araf yn llwytho fy mae I hwnna yma gytre. Ond hefyd, gallen ni troi'r dde fan hyn, mynd o gwmpas pob darn o waith yn yr amgueddfa. Dwi'n gallu edrych arnyn nhw fanol os ydw I am clicio arnyn nhw. A dwi hyd yn oed gallu crwydro rownd yr amgueddfa I hunan. Felly mae'n amlwg bod hwn yn go bwerus a'i nôl i'r amgueddfa. Eto yn ytrach na gorfod mynd i'r mannau yma neu bod rhai bobl yn colli mas ar fynd a'n gallwch chi llythrenol crwydro rownd yr amgueddfeydd yma I weld y darnau yn ni. Felly dyna'r art project yn amlwg yn gyffroes iawn a rhywbeth sydd â tipyn o potensial dwi'n siŵr I gelf. Mae'r Google Cultural Institute yn cynnig cwpl opsiynau eraill. Un o'n nhw yw'r historic moments yma sy'n ymwneud â chyfnodau pwysig yn ein hanes ni, neu bobl bwysig hyd yn oed. Felly os edrychwn ni fan hyn, ewn ni I D-Day fan hyn, clicio arno fe, wedyn beth sydd yn troi I fyny fan hyn
yw'r darnau o waith diddorol sy'n ymwneud â'r cyfnod yma mewn hanes. Sylwch yn gallu mynd trwyddo nhw cam wrth gam, cael mwy o wybodaeth ac yn y blaen, cael lawr, mynd i'r un nesaf. Tipyn o wybodaeth fan hyn, a'n amlwg yn wybodaeth go ddiddorol. Allwn ni fynd o le i le, symud draw fan hyn wedyn i'r darn nesaf. Felly hanes o flaen eich llyged chi yn syth, gan gynnwys felly'r delweddau pwysica mewn hanes. Os edrychwch chi wedyn, awn ni mas o hwn am y tro. Ar y gwaelod fe welwch chi fod na mewn fan hyn, sori, sa'n ôl. Mae yna rhywbeth o'r enw disgyfer, ond dwi'n trial dod o hyd i fe, sori. Sa'n ni mewn felly, ydy'n galluogi fi wneud e. Na, dim yn yma yma. Mae yna disgyfer opsiwn yn troi fyny ar y gwaelod weithiau. Os ydych chi'n gweld hwnnw, beth mae'n wneud yw chwilio am wybodaeth sy'n berthnasol i'r cyfnodau yna. Felly mae hwnna'n rhywbeth i chi ddod o hyd i felly yn eich amser chi, a'n sylwch ar gymaint o wybodaeth sy'n yma. Yn ola wedyn, dwi'n moyn i'r fideo yma i orffen yn weddol slick, dwi ddim am fod yn rhy hir. Beth rwy am ddangos i chi yw'r World Wonders. Felly, rydyn wedyn edrych ar y gwaith Celf, y cyfnodau pwysica mewn hanes efallai. Yn y drydydd hefyd, mae'r rhyfeddodau'r byd. Felly, cliciwn ni fan hyn. Mae hwn eto yn wych i nifer o bynciau, nifer o destunau. Be sydd ydych chi, beth gorau dwi'n gweld yw i fynd i locations, ond cyn ni, jyst edrychwn ni ar draws i roi rai syniadau i chi o'r llefydd sydd ar gael. Be sydd yma yw casgliad o rhyfeddodau'r byd. Os ni clicio arno nhw wedyn fan hyn. Be sy'n llwytho yn syth yw'r hen ddelweddau dros gyfnod o amser sy'n ymddangos cyfnodau pwysig mewn hanes, a'n syth chi'n gallu clicio ar reina a'i gweld nhw'n fanwl, rhannu nhw, cymharu nhw ochr wrth ochr ac yn y blaen. Ond yn ogystal yna wedyn, mae'r opsiwn yma i fynd i Street View. Iawn, yn syth mewn i'r man pwysig yma, chi'n gallu gael cipolwg o gwmpas yr ardal, edrych, neu llai o bellter neu yn agos, gallu cerdded i fyny, llwyth o bethau sydd yn amlwg yn wych. Iawn, so mae hynny ar gael i chi. Felly, yn fwy defnyddiol wedyn, lle chi'n mynd i locations, mae'n ymddangos fan hyn wedyn, mae'n dangos rhai o'r lleoliadau, os ewn ni i Brydain. Mae'r doti glas yma yn dangos ble mae rhai o'r rhyfeddodau yma. Mae yna un yng Nghymru fan hyn sef Blaen Afon, os ewn ni fyna gewn ni fwy o wybodaeth. Mae yna nifer o'n o gwmpas gan gynnwys dydl dŵr fyna. Os cliciwn ni ar Stonehenge, er enghraifft eto, allwn ni weld eto digon o waith dros gyfnod o amser o ran yr ochr gelf, neu ffotograffau. Nos ewn ni nôl i ddangos pŵer, y Street View yma i chi, ewn ni nôl fan hyn. A chlicio ar hwn. Eto, dyma Street View yn ymddangos, ac allwn ni hyd yn oed esgus ein bod ni yma yn y man na'r lle sydd yn anodd credu. Nesa ac y olaf, dwi am fynd allan i chi o fyna. A felly ewn ni i rywle fel Jerusalem, i brofi bod hyn hefyd yn medru bod o ddefnydd wrth gwrs. Mewn pynciau addysg rhyfeddol, lle nid yw ddim jyst yn rhywbeth hanesyddol neu'n ddaearyddol. Dyma ni, mae yna rai clipiau, nid clipiau, rai opsiynau Street View yma. Dyma ni yn Jerusalem, yr hen fali ac yn y blaen. Felly, dod ar pwnc yn fyw, mynd ar disgyblion yna. Os ydych chi'n disgybl eich chi'n gwylio'r fideo yma, gobeithio bod o ddefnydd i chi. Rhai o'r pethau gorau am hwn yw ei fod yn rhad ac am ddim ac ar gael ar bob dyfais. Felly mwynhewch, rhannwch yr hyn yr ydych chi'n dysgu a edrych yn ymlaen i weld yr hyn ych chi'n defnyddio o ran Google Cultural Institute. Pob hwyl!